Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fi dinik wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna al-ikhlasa fil qawli wal 'amal wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Taib, nuwasil fi atau nabda biidznillah ta'ala fi syarh manzuma al-qawaid al-fiqhiyah limuallifihi atau limuallifiha al-Syekh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala al-mutawaffa sana 76 wa 300 ba'da alf min al-hijratin nabawiyyah. Sebagaimana biasa, sebelum kita masuk dalam menjelaskan matan dari al-manzuma al-qawaid al-fiqhiyah ini, ada dua hal yang butuh diketahui sebelum mempelajari nazam ini. Yang pertama adalah at-ta'rif bil musannif dan yang kedua adalah at-ta'rif bil musannaf. Adapun al-musannif, ya, nama lengkap beliau adalah Syekh Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir ibn Hamad al-Sa'di. Ya. Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir ibn Hamad al-Sa'di, ya, atau al-Sa'di, al-Sa'di bikasr sin, ya, masyhur dengan Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Kunya beliau Abu Abdullah. Dan as-Sa'di ini dikasr sin ini yang zahir merupakan nisbat yang benar untuk nama beliau, ya. Ya, sebagaimana yang disebutkan oleh beberapa masyayikh, diantaranya oleh Syekhina Shalih bin Abdullah Al-Utsaimin hafizahullahu taala, juga Syekhu masyayikhina Syekh Abdullah bin Abdul Aziz Al-Aqil yang merupakan murid langsung dari As-Sa'di, ya, yang merupakan murid dari As-Sa'di rahimahullahu taala. Iya. As-Sa'di, ya, afwan, bikasr sin, As-Sa'di. Beliau rahimahullahu taala lahir di Unaizah pada tahun 1307 Hijriah. Lahir di Unaizah tahun 1307 Hijriah, di mana beliau rahimahullahu taala, ya, disebutkan bahwa ibu beliau wafat ketika beliau berusia 4 tahun, yang kemudian disusul oleh ayah beliau 3 tahun setelahnya. Setelah beliau berusia 7 tahun, maka beliau pun melewati masa setelah berusia 7 tahun itu, setelah meninggal ayahnya, beliau diasuh oleh ibu tirinya, istri dari ayahnya. Kemudian setelah beliau muda, beliau tinggal bersama dengan saudaranya yang tertua yang bernama Hamad. Dan ketika tinggal bersama dengan saudaranya inilah beliau rahimahullahu taala terjun dalam beberapa atau kegiatan talabatul ilmi, ya, kegiatan dalam menuntut ilmu, sampai kemudian beliau rahimahullahu taala menyelesaikan hafalan Quran beliau pada usia 12 tahun. Beliau menyelesaikan hafalan Quran beliau pada usia 12 tahun dan kemudian mulai berguru kepada para alim ulama di di negerinya ketika itu. Secara ringkas, di antara masyayikh yang beliau mengambil ilmu kepadanya, yang pertama adalah Syekh Ibrahim ibn Muhammad ibn Jasir ibn Hamad ibn Jasir, Syekh Ibrahim ibn Hamad ibn Jasir rahimahullahu taala.
kemudian Syekh Sa'ab ibn Abdullah At-Tuwaijiri, kemudian juga Syekh Ali ibn Nasir Abu Wadi. 6. Ali bin Nasir Abu Wadi rahimahullahu taala, kemudian Syekh Muhammad Al-Amin Mahmud Asy-Syinkiti rahimahullahu taala, kemudian Syekh Muhammad Ibnu Abdul Aziz Ibn Mani' dan Syekh Muhammad Ibnu Abdul Karim Asy-Shibl. 6. Kemudian beliau rahimahullahu taala juga memiliki beberapa murid-murid yang kemudian mubarrizin dalam ilmu agama dan menjadi alim besar di di zaman-zaman mutaakhirin, bahkan di zaman muasirin. 6. Di antaranya disebutkan adalah Syekh Hamad ibn Ibrahim Al-Qadhi. Syekh Hamad ibn Ibrahim Al-Qadhi, kemudian Syekh Muhammad atau Hamad ibn Muhammad Al-Bassam, Hamad ibn Muhammad Al-Bassam, kemudian Syekh Sulaiman ibn Ibrahim Al-Bassam. 6. Kemudian Syekh Abdul Aziz ibn Muhammad As-Salman, kemudian Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam, kemudian Syekh Abdullah bin Abdul Aziz Al-Aqil rahimahullahu taala, kemudian Syekh Muhammad ibn Sulaiman Al-Bassam. Ini Syekh Muhammad ibn Sulaiman Al-Bassam ini darinya lah Syekh Shalih Al-Utsaimin hafizahullahu taala meriwayatkan manzumah ini, ya, meriwayatkan manzumah ini. 6. Kemudian tentu saja yang diantara yang paling masyhur adalah Syekh Muhammad ibn Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala, juga termasuk dari murid-murid beliau. 6. Dan beliau menghasilkan banyak karya tulis yang mufidah dalam berbagai disiplin ilmu, dan ini menunjukkan bahwa beliau rahimahullahu taala adalah seorang ulama ensiklopedis. Yang menguasai berbagai macam berbagai macam disiplin ilmu. Dalam ulumul Quran, beliau tentunya masyhur punya kitab Taisir Al-Karimir Rahman dalam tafsir, dalam qawaidnya Al-Qawaidul Hisan, ya, li tafsir Al-Quran, ini dalam tafsir. 6. Kemudian dalam syarah hadis, dalam hadis ada kitab Bahja Qulubil Abrar, tentunya masyhur, 99 hadis. 6. Bahja Qulubil Abrar wa Qurratu Uyunil Akhyar fi syarhi Jawami'il Akhyar. 6. Ini dalam hadis. Adapun dalam tauhid, ini juga beberapa kitab yang masyhur yang dipelajari oleh thalabah di berbagai ma'ahid. Di antaranya adalah Al-Qaulus Sadid fi Maqasid At-Tauhid, yang merupakan ta'liq terhadap kitab At-Tauhid, ya, Al-Qaulus Sadid. 6. Kemudian juga At-Tawdih wal Bayan li Syajaratil Iman. At-Tawdih wal Bayan li Syajaratil Iman. 6. Kemudian beliau juga mensyarah Al-Haqqul Wadih Al-Mubin fi Syarhi Tauhid Al-Anbiya'i wal Mursalin min Al-Kafiyati Syafiyah li Ibnu Al-Qayyim. Kemudian dalam kitab fikih masyhur tentunya kitab Manhajus Salikin wa Tawdihu Al-Fiqh fid Din, ya, Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fid Din. Kemudian beliau juga punya kitab Al-Mukhtarat Al-Jaliyah fi Al-Masail Al-Fiqhiyah, di mana berisi kumpulan ikhtiar beliau, pendapat-pendapat fiqhiyah beliau yang menyelisihi mazhab asli beliau yaitu mazhab Al-Hanabilah. 6. Ini dalam Al-Fiqh. Kemudian dalam Al-Qawaid Al-Fiqhiyah, beliau punya kitab Al-Qawaid wal Usul Al-Jami'ah wal Furuq wat Taqasim wal Al-Badiyah An-Nafiyah. Ini Al-Qawaid Al-Fiqhiyah juga, dan lebih luas tentunya dibandingkan ini, kitabnya juga masyhur. Kemudian ada Risalah Latifah Jami'ah fi Usul Fiqh, ini dalam Usul Fiqh. Dan juga beliau punya kitab Tajrid Qawaid Ibn Rajab, Qawaid Fiqhiyah Ibn Rajab. Beliau ikhtisar dan kemudian mentahdzib. 6. Dan tentunya kitab yang akan kita bahas ini, atau manzumah yang akan kita bahas ini, adalah kitab Al-Manzumah Al-Qawaid Al-Fiqhiyah. 6. Ini beberapa karya tulis beliau rahimahullahu taala. 6. Kemudian beliau rahimahullahu taala wafat setelah sebelumnya beliau sakit. Beliau rahimahullahu taala wafat pada tahun 1376 Hijriah,
pada usia 69 tahun. Pada usia 69 tahun. 6. Ini berkenaan dengan al-musannif rahimahullahu ta'ala. Adapun berkenaan dengan al-musannaf, yakni kitab ini, al-manzumah al-qawaid al-fiqhiyah, maka yang pertama judulnya unwanul kitab, ya, unwan al-kitab yaitu manzumah al-qawaid al-fiqhiyah. Manzumah al-qawaid al-fiqhiyah. 6. Adapun maudhu, temanya, ya, adapun isi dari manzumah ini 6 sebagaimana judulnya adalah berisi qawaid al-fiqhiyah. Berisi al-qawaid al-fiqhiyah, ya, dan sebagiannya ada yang merupakan dhawabit al-fiqhiyah. Sebagiannya ada yang merupakan dhawabit al-fiqhiyah. Kebanyakannya adalah al-qawaid al-fiqhiyah. Tentunya disinggung mengenai al-qawaid al-khamsah al-kubra dan juga beberapa qawaid yang merupakan taba, ya, pengikut ataupun turunan dari qawaid al-khamsah ini. Nah, kemudian juga disebutkan di dalamnya beberapa dhawabit, ya, beberapa dhawabit al-fiqhiyah sebagaimana sudah kita jelaskan perbedaan antara al-qawaid dan perbedaan antara qawaid dengan al-dhawabit. Kemudian dari sisi manhajiyah beliau rahimahullahu taala sebagaimana jelas bahwa karya tulis ini dalam bentuk nazam, dalam bentuk manzumah yang terdiri dari 49 bait. Yang terdiri dari 49 bait, di mana 10 bait pertama berisi muqaddimah, ya, berisi muqaddimah, juga penyebutan tentang fadilah ilmu dan secara umum dan fadilah mengetahui qawaid secara khusus. Ini 10 bait yang pertama, dan 2 bait yang terakhir berisi khatimah, ya, berisi penutup. Baik. Adapun bait syairnya, beliau hafizahullahu atau beliau rahimahullahu taala sendiri menyebutkan, ya, karena ini manzumah ini beliau tulis masih di awal-awal umur beliau. Disebutkan oleh Syekh Shalih Al-Utsaimin hafizahullahu taala dan beberapa masyayikh yang lain, dan ini hal yang ma'ruf bahwasanya manzumah ini ditulis oleh Syekh Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala pada usia 24 tahun. Ketika beliau berumur 24 tahun. Ya, masih di awal-awal beliau menuntut ilmu. Nah, karena itulah disebutkan bahwa Syekh Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala setelah menyebutkan manzumah ini, setelah selesai menyusun manzumah ini, beliau kemudian juga menyusun syarahnya. Jadi beliau sendiri punya syarah terhadap manzumah ini, ya, yang kemudian beliau berikan ta'liq, ya, beliau kasih catatan di awal syarahnya, di awal ta'liqnya, beliau mengatakan qad allaqnaha fi awwal bidayatina bitasnif. Kata beliau, kami telah memberikan ta'liq terhadap manzumah ini di awal-awal kali mulai kami menulis. Di awal kali mulai menulis. Jadi ini termasuk karya tulis pertama beliau. Kemudian beliau mengomentari bait syairnya, karena ini adalah karya tulis awal-awal, ya, sudah beliau sebutkan uzurnya. Ini termasuk awal kami menyusun kitab ini, kemudian kami mentaklik di awal-awal. Di awal-awal kami menulis. Kata beliau, kata Sa'di rahimahullahu taala, abiyatuha fiha khalal. Bait-baitnya ada beberapa khalal, ada beberapa yang kurang tepat dari sisi timbangan syairiyahnya. Dari sisi timbangan syairnya ada beberapa nazam yang kurang tepat, kurang pas, yang tidak sesuai dengan dengan timbangan wazan dari syairnya. Rubbama natamakkanu min islahiha. Mudah-mudahan kami ada waktu nanti untuk memperbaikinya. Ya, mudah-mudahan kami ada waktu untuk memperbaikinya. Maka di sini nampak penjelasan dari beliau rahimahullahu taala bahwa dalam beberapa bait syair memang ada khalal dan ada yang masih membutuhkan ta'dil, ya, butuh ta'dil, butuh direvisi sedikit agar sesuai dengan wazan syairiyah, ya, sesuai dengan wazan dari syair-syairnya. Karena itulah seperti sebagian murid-murid beliau yang masyhur dalam hal ini adalah Syekh Abdullah bin Abdul Aziz Al-Aqil, ya, rahimahullahu taala, beliau kemudian memberikan ta'dil dalam beberapa bait yang kelihatannya tidak sesuai dengan wazan, timbangan wazannya. Beliau akan beliau memberikan ta'liq dan mentakdil bahwa ini selayaknya seperti ini. Seperti nanti kita akan sebutkan di bait syair yang ke-11, ya, yang masyhur dari beliau rahimahullahu taala, an-niyatu syartul lisairil amal biha salah wal fasadu lil amal. An-niyatu,
namun ditakdil oleh Syekh Ibnu Aqil rahimahullahu taala selayaknya dibaca niyatuna syartun lisairil amal. Niyatuna syartun lisairil amal. Jadi bukan an-niyah. Walaupun khotnya dari penulis rahimahullah an-niyah, namun ta'dil ya dari murid beliau, dan ini sudah disinggung juga oleh penulis rahimahullahu taala bahwa memang ada khalal pada sebagian bait syair. Karena itulah mimbabir riwayah tetap kita bacakan sesuai dengan khotnya penulis, sesuai dengan tulisan dari As-Sa'di rahimahullahu taala, namun kita akan sertakan ta'dil. Ya, ta'dil kalau ada wazan yang kurang tepat, kita akan sertakan ta'dil dari Syekh Ibnu Aqil rahimahullahu taala. 6. Kemudian yang terakhir, adapun sanad untuk manzumah ini ya ada 2 jalur. Ya, kami riwayatkan dari 2 jalur. Jalur yang pertama dari guru kami Syekh Abdul Hajjaj Yusuf Al-Alawi Al-Urduni hafizahullahu taala. Beliau murid dari Syekh Muhammad Musa Al-Nasr. Ya, dari Syekh Abdul Hajjaj Al-Alawi beliau meriwayatkan dari Syekh Zuhair Ibn Syawis dari penulis, dari Syekh Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala. Kemudian jalur yang kedua dari Syekh Shalih bin Abdullah Al-Utsaimin, dari Shalih bin Abdullah Al-Utsaimin hafizahullahu taala, di mana beliau membacakan matan ini kepada gurunya Muhammad ibn Sulaiman Al-Bassam yang kita sebutkan tadi, Muhammad bin Sulaiman Al-Bassam, dan Syekh Sulaiman atau Muhammad bin Sulaiman Al-Bassam membacakan manzumah ini kepada penulis, kepada As-Sa'di rahimahullahu taala ketika beliau sedang merudu. Ketika Syekh Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala sedang berwudu, maka dibacakan manzumah ini oleh murid beliau Syekh Muhammad Ibn Sulaiman Al-Bassam, yang Syekh Al-Utsaimin hafizahullah membacakan juga manzumah ini kepada Syekh Muhammad Ibn Sulaiman Al-Bassam. Nah, ini beberapa hal yang butuh diketahui berkenaan dengan al-musannif dan al-musannaf. Baik. Sekarang kita masuk ke bait yang pertama. Nam, qala an-nazim Asy-Syaikh Al-Allamah Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil aliyyil arfaqi. Baik, sebentar.